My people, make una come see mother in-law wey e sabi, mother in-law wey e know what it takes to be great mother in-law. May Edochie really dey very, very happy to see im own mother in-law dey jubilate like this, dey happy like this, because of the great award wey God just use take butter her bread. No be small thing o. E easy? If e easy, abeg make you try your tent, because e no dey easy. She deserve it, she worth am, she merit am. Abeg, no be small thing. Una dey see the joy all over May. See Yul Edochie now. You don see? See May mother in-law, the way she dey glow. She no dey support bad thing o. Na im make am she dey talk to you. Since then, make you get sense. Make you leave kpekus. If you leave kpekus, good things go dey happen to you. You no wan listen. This woman don talk, talk, talk. E don tire. My people, una no see something? See God at work for our beautiful Mama Rita life. See her write up. I write to acknowledge and appreciate the lifetime achievement award given to me by my appearance through our president, Mr. Best. E come call the name o. I dedicate this award to the Almighty God who made it possible, and all my friends, relations, especially my children and my great husband, Comrade Tony Edochie, who stood by me all this while. I will never forget your kind words and love towards me. To God be the glory. Una see a better husband. Yul Edochie, you are failed in that aspect. And to my beautiful dress. Mama, your dress fine, abeg. I don see am, I don talk am. E dey so charming. E dey so presentable. Congratulations, Mama. You definitely deserve it and more. Na that one be our beautiful Queen May Nyankin sister. Una dey see the way e take congratulate our mama. See now, una see, I no fit compare Judy Austin with mama. Guy, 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 who be that? Time wey Judy Austin go take sit down, Judy Austin come dey deceive herself, dey deceive Yul Edochie. Na that one come pain us pass. Say, ah, make una no worry. The latest movie go show. She no come dey movie again. Two of them no dey movie again. Na another thing na im dem come dey do. Imagine, Judy Austin really succeeded in leading Yul Edochie astray. What a life. What a wicked people. Juju, na you fit do this one to Yul Edochie. Change, you no change. Repent, you no repent. Ah, Mama, you deserve am. May God continue to bless you. Our May Edochie, come congratulate im mama o. Abeg, e need to show im mama sweet love. E no dey easy at all. E easy? Wow, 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 wow. Big congratulations, Mama. More wins, more blessing. E go dey knock for your door like this, gbozo, gbozo. People wey dey say they no wan see better thing, may God kukuma blind their eye. Because me, I wan see better thing now. This woman, e no go kpai himself at all. E no go kpai himself. Na who no want am, na him go begin dey kpai himself. Yes, because she's moving ahead. Una don know the hard work wey Mama Rita don put in. You don know how many awards she don even get. You think say e easy? If e easy, make you try your tent, just the way I talk before. O tent of Israel, go try your own. I no dey like when people go dey make mouth. This na word just dey jump. Go try am. Mama Rita, you are incredible. You are awesome. The energy is everything. Na today, una no dey see Mama Rita energy. Forget o. No time to check time. I like the woman. Bon bon, I like am. I like the way she dey motivate people. If not her, the way she's motivating our very Queen May, giving her all it takes. Don't worry, everything's gonna be all right. You think say easy? Wetin dem want make happen to our Queen May, no be for him to die for the pepper. But e no easy, but God has been with her. God has been on her side. Na Baba God dey run am. Anyhow you think am, anyhow you reason am, na him dey run am. Na him dey run this kind thing, na him dey make this kind thing dey happen. All of them dey see am now, they no go fit talk. They go say, "Oh, Mama Rita award, May Edochie award." Una no dey see how e dey sweet? Everything just dey sweet. Congratulations just dey jam. Congratulations like this, gbozo gbozo. Na who be this? Na Queen May mother-in-law. Na the only mother-in-law wey we know. Mother-in-law wey e sabi. Mother-in-law wey e strong. Any yege meet am. Na mother-in-law wey e talk, e use am beat chest. Say na she be the fear wey e dey fear fear. You see, na she be the egbe weja. Who dey there? In the beginning was your beauty. You have been manufactured with beauty. It's no longer news because beauty lives in you. She's beautiful despite her age. I no compare our mother-in-law with juju o. See juju. See mother-in-law wey children don even dey give birth for husband house. She look like under 16. Una dey see wetin I dey talk. So if person dey do something, make e dey dey careful. You are successful people. We announce you, not blowing your own trumpet. You are always successful in everything you dey do, in everything you dey put your hand. Great mother-in-law, you are home sun. In fact, how you take dey support your own daughter, Queen May, God go bless you. As many that are lover of good things, because no be everybody love good things o. Na im make me use that word. As many wey can love good things, wey e dey see our mama Rita get a life achievement award, e no easy. I go stretch am well well, make people dey hear me. E no easy. Me, I say big congratulations. More wins, mama o. But for una wey e no like better thing, when you see this kind thing, see talk say, "Ah, go sit down there. This one chun chun chun." Abeg, no vex. Go and try and hug transformer. But for me, na better thing I see o, and I like am. I like good thing. They say when you celebrate people, people will celebrate you. Na the thing be that. But you no come dey celebrate person. You want wey person come celebrate you. Oyo is your surname. You don fail be that. So na im make am talk say who no like am as our Mama Rita dey celebrate this great award, abeg try. You get streets. If you no get, just find something wey hot, make you hug am. I have enjoyed your craft. You deserve to be praised. So, more congratulations. Na wetin I dey tell una, woman wey dey give vibes, no dull moment for where e dey. E no get time, e dey do e do thing, pia, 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 pia. She don true. Na im make I talk say no jege jege.